Universitas Lambung Mangkurat Banjarmasin kedatangan tamu istimewa, Wakil Ketua DPR Republik Indonesia bidang Korkesra, tengah hari Kamis 10 November 2022. Di kesempatan ini, Wakil Ketua DPR Republik Indonesia bidang Korkesra ini sempat pula menyapa wan berdiskusi dengan mahasiswa disabilitas. Salah satu mahasiswa penyandang disabilitas pun merasa senang bisa bertegur sapa dengan Gus Muhaimin. Universitas Lambung Mangkurat Banjarmasin kedatangan tamu istimewa, Wakil Ketua DPR RI bidang Korkesra, Abdul Muhaimin Iskandar atau akrab disapa Gus Muhaimin, tengah hari Kamis 10 November 2022. Gus Muhaimin pun didapuk menjadi pembicara utama dalam acara bertajuk Visioning Indonesia Arah Kebijakan wan Peta Jalan Kesejahteraan. Acara nang digelar di Student Center ULM ini dihadiri Rektor ULM Profesor Doktor Ahmad Alim Bahri, jajaran Wakil Rektor, puluhan guru besar ULM, serta ratusan mahasiswa. Di kesempatan ini, Gus Muhaimin sempat pula menyapa wan berdiskusi dengan mahasiswa disabilitas. Salah satu mahasiswa penyandang disabilitas ini merasa senang bisa bertegur sapa dengan Gus Muhaimin. Saya sudah semester 7. Semester 7. Apa TIK tadi, apa TIK? IPK-nya berapa? Saya Pak. IPK berapa? IPK-nya. Wih, keren. Ada deh katanya. TIK ya dia. Ya, komputer. Luar biasa. Sementara itu, Wakil Ketua DPR RI Abdul Muhaimin Iskandar menyatakan, visioning ini hanyalah landasan dasar dari tantangan kita, terutama kampus, dalam melahirkan strategi baru pembangunan nang lebih efektif wan lebih memadai serta menyesuaikan dengan tantangan kesulitan di tingkat global. Ketua Umum Partai Kebangkitan Bangsa ini menyatakan, langkah maju pendidikan Indonesia sebetulnya sudah mulai dirasakan wayah memasuki era reformasi. Saat itu, ia bersama fraksi PKB DPR RI getol memperjuangkan anggaran 20% APBN khusus untuk pendidikan. Gus Muhaimin menyatakan, meskipun mendapat cibiran hingga penolakan dari sejumlah ahli, namun sikap fraksi PKB tetap kada berubah karena diyakini pendidikan adalah kunci utama memajukan bangsa. Dengan dana desa hari ini, semua masyarakat menjadi subjek pembangunan. Sekarang sudah 67 triliun. Insya Allah 2024 hendaknya kita akan genjot lagi dan bisa diuji 20 tahun yang akan datang, 30 tahun yang akan datang. Pembangunan dari bawah lebih cepat mensejahterakan daripada pembangunan dari atas seperti trickle down. Kemarin saat krisis, 2 tahun ekonomi kita ambruk. Rektor ULM Profesor Doktor Ahmad Alim Bahri wayah ditakuni Prima TV menyatakan sangat mengapresiasi kedatangan Gus Muhaimin ke ULM Banjarmasin. Menurut Ahmad Alim Bahri, buku nang dibedah kali ini adalah buku nang sangat luar biasa untuk dibaca karena memberikan gambaran secara komprehensif tentang Indonesia. Intinya buku ini adalah buku yang sangat luar biasa untuk dibaca. Betul-betul memberikan gambaran secara komprehensif bagaimana Indonesia dari masa ke masa, lalu kemudian bagaimana Indonesia dalam tatanan menghadapi globalisasi, lalu kemudian bagaimana Indonesia dengan ideologi kesejahteraan rakyat, lalu kemudian bagaimana demokrasi itu melahirkan kesejahteraan bagi seluruh rakyat Indonesia.